Үҙенең матур табиғаты, күңеленең шифаһы менән даны бөтә тирә-яҡҡа билдәле Талҡаҫ күленең тирә-яғын тәртиптә тотоу, уның янында ял итеүселәргә тейешле шарттар тыуҙырыу көн ҡаҙағында торған мәсьәлә. Был төбәктә нисә быуын кешеләре ошо күлдең хозурлығына һоҡланып, уның һыуында ҡойоноп үҫте. Ләкин Талҡаҫ ял йорто осоронда ла, хәҙерге шифахана биләмәләрендә лә шарттар юҡ тиерле. Быйыл Ниғәмәт ауыл биләмәһе Талҡаҫты урындағы башланғыстарҙы яҡлау проектына индерҙе. Тулыраҡ беҙҙең хәбәрсебеҙ әҙерләгән яҙмала. Был проект ошоғаса күп кенә эшләнмәгән мәсьәләләрҙе тиҙ арала хәл итеүгә булышлыҡ итә. Шунлыҡтан урындағы башланғыстарға ярҙам итеү программаһына Иҫән ауылы ла дәррәү ҡушылырға булды. Улар күл янында шарттар тыуҙырыу, уны тирә-яҡ тәртипкә килтереү, ял итеүселәргә максималь уңайлыҡтар булдырырға тырыша. Ауыл халҡы ла ошо проектта ҡатнашыу тәҡдимен хуплап ҡаршы алды. 2018 йылда беҙ Иҫән ауылы халҡы менән был программаға ҡатнаштыҡ һәм беҙҙең маҡсат инде бөтәбеҙгә лә яратҡан, бөтәбеҙгә лә киң билдәле республикала Талҡаҫ күле буйын тәртипкә килтереү. Әле менә беҙ торған күл буйы буш, тип әйтәйек инде, ләкин йәй етеү менән бында халыҡ ағымы ағыла башлаясаҡ. Һәр ваҡыт ошо Талҡаҫ күле буйына килгән халыҡты ашатыу мәсьәләһе тора бит инде. Шуға күрә халыҡ үҙенән артҡан продукцияһын сығарып һатыу өсөн урындар эшләүҙе, ял итеү урындары ойоштороуҙы маҡсат итеп алғанбыҙ. Был проектҡа ҡушылып, Иҫән ауылы халҡы Талҡаҫ буйында спорт һәм балалар майҙансыҡтарын, ял итеүселәргә бөтә уңайлыҡтары булған махсус урындар булдырыу, заманса әйткәндә шезлонгтар, ҡулсатырҙар, сүп-сар бактары, урындыҡтар, тамаҡ ялғап алыу урындары төҙөүе ниәтләй. Шул уҡ ваҡытта ауыл халҡының үҙе өсөн дә хужалыҡ продукцияһын һатыу павильондарын булдырыу ҙа күҙаллай. Беҙ ошо урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһында ҡатнашырға булдыҡ. Бөтөн ауылдарҙа ҡатнаша, алар матур итеп үҙҙәренең ауылдарын төҙөкләндерә һәм юлдарын бик матур итеп ҡарайҙар. Шуның өсөн мына беҙ ҙә Иҫән ауылы халҡы ятып ҡалғанса атып ҡал тип ҡатнашмаҡсы булдыҡ. Һәм дә әгәр ҙә ошо матур күлебеҙҙе, үҙебеҙҙең тәбиғәтебеҙҙе үҙебеҙ яҡламайбыҙ икән, һаҡламайбыҙ икән, ярҙарыбыҙҙы, күлдәребеҙҙе таҙартмайбыҙ икән, аның кемгә кәрәге бар? Килгән кешеләр ҡулланып ҡына китәләр бит алар. Бер көн өсөндә беҙ нисә тонна ҡый сығарабыҙ. Шуның өсөн хәҙер үҙебеҙҙең ҡулға алып, был инициативаны эшләмәксе булдыҡ. Ауыл менән дәррәү ҡушылдыҡ. Үҙебеҙҙең глава администрация Фәниә Ғилажевна етәкселегендә собрание үткәреп, күл буйын тәртипкә килтереү турына килештек. Күл буйында беҙҙең ауылға күп ерҙән киләләр, шуға күрә матур условиялар создавать итеп, беседка, нәмәләр яһап, таҙалығын тотоп, күлде ситен, ярҙарын кешенең ял итеүенә бик матур итеп ҡуйырға килештек. Иҫән ауылында йәшәйәр кешеләр йәшәй, ауыл көндән-көн үҫә, матурая, төҙөкләндерелә. Быйыл ауылға зәңгәр яғыулыҡта үткәрергә тейештәр. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау проектында үтеү ауылға тағы ла йәм, уға ҡот өҫтәр тигән ниәттә алдыҡлар.